Kayak gelondongan, kayak cendani, kayak gue nih lu jadiin papan. Iya, Bang. Emang aja kagak peduli nih rombongan dari mana mau kemana, tapi kalau lewat kampung aja kudu sopan. Oh, jadi lewat mari kudu sopan, Bang. Lah iya, Bang, abang lewat kuburan aja abang numpang-numpang, ilo kan abang lewat kampung aja main nyelonong aja kayak kedebong pisang. Waduh, Bang, ganteng-ganteng anak Bang Kinar ngomong sama dia kita kudu patuh. Bang, mohon maaf bila kedatangan ayah beserta rombongan kurang berkenan. Sebelumnya kita ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Eh Bang, kalau abang makan buah kenari jangan abang telan biji-bijinya. Keselak, Bang. Gua juga tahu. Eh Bang, kalau abang emang udah niatan datang kemari, ayo pengen tahu, Bang, apa hajatnya. Abang hari kasih tahu juragan abang. Kalau ayo kasih tahu gak bakal lain aja, Bang. Oh gitu, Bang, Bang, dengerin baik-baik, Bang. Iya. Kalau ada siang pasti ada malam. Kalau ada bulan pasti ada matahari. Betul, Bang. Kalau bukan lantaran polia yang ada di dalam, kagak bakal Bang Ucu datang kemari. Oh begitu. Iya, Bang. Iya. Jadi lantaran perempuan, Bang. Iya, Bang, itu kan lantaran abang Ucu. Buset. Bang, burung nuri terbangnya ke awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Iya, Bang. Eh Bang, abang sama rombongan jauh-jauh datang kemari demi perawan. Emang di kampungan abang udah kagak dicakep? Waduh, Bang, ada cakep memang, Bang. Bang, yang cakep mau banyak. Lah terus? Yang mau nggak ada. Ya sedih amat jadi orang. Bang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Iya. Bang, di kampungan ayah kagak ada yang cakep, eh bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran polia udah nyantol di hati. Waduh, begitu. Emang kagak salah abang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Iya, Bang. Emang kagak salah abang sama rombongan jauh-jauh datang kemari, tapi sayang, Bang, polia udah ada yang punya. Waduh, Bang, udah ada yang punya itu. Balik kan nih. Lanjutin. Bang, cukup kuburan Cina, kuburan Islam, biar Bang Ucu yang ngajiin. Biar kata polia ada yang punya, ini hari tetap Bang Ucu yang bakal jadiin. Waduh. Bang, saran aja, Bang, Bang, mending abang ke Taman Mini daripada abang ke Pangandaran. Iya, Bang. Abang mendingan angkat kaki dari sini daripada abang punya maksud kagak sampai. Oh, jadi saya suruh angkat kaki. Iya. Lah pergi, Bang, pergi. Pergi deh. Iya, ngangkat kaki doang. Bang, ibarat bayi bekalan basah masuk nasi udah jadi bubur. Iya. Biar kata ayam mati bekalan tanah sejengkal pun kagak bakal mundur. Waduh, abang nekat amat, Bang. Nekat, Bang, demi nganter Bang Ucu duduk di persalinan. Lah di persalinan. Lah buru-buru, Bang, udah pembukaan tudi itu. Di pelaminan, Bang. Oh, di pelaminan. Nih, Bang. Waduh. Baik, Bang Ucok. Iya, Bang. Nasi belum matang namanya Aaron. Jangan dimakan terus sakit. Iya. Lihat Bang Ucu kayak bintang sinetron. Apa ya lu biar jadi. Waduh. Boleh ngasih pantun buat Bang Ucok? Nasi pantun. Iya. Boleh. Oke. Nih buat Bang Ucok khusus. Bang, rambutan nyonya dari pejantan makan donat minumnya jus melon. Iya, Bang. Bang, saya pengen tanya utungan. Udah disunat atau belum? Waduh, udah disunat belum, Bang? Ente belum lihat ya, Bang? Enggak, ujungnya aja. Bang, makan donat sama gulanya kelapa pohon makan di pohon. Soal disunat mah Bang Ucu udah pastinya yang saya tanya Polia udah sunat apa belum? Eh, Polia udah siap apa belum? Polia udah siap. Oh, udah siap. Ya udah, Bang, kata tuan rumah kalau mau makan ambil di dapur sayurnya bayam sambelnya kentang. Iya, Bang. Eh Bang, Polia udah pasti siap tempur. Buktinya tiap malam tidur celentang. Ya itu mah kenangin-nanginan. Dilalerin, Bang, ada. Nah ya udah sunat, udah celentang. Lah udah, Apa, Bang? Lanjutin. Enggak dulu, Bang, enggak dulu, Bang. Emang kenapa, Bang? Bang, ikan sapu-sapu mati ditusuk dalam kuali abang di rumah sakit. Iya, Bang. Eh Bang, di palang pintu kagak bolehin abang masuk sebelum abang penuhin dulu persyaratan. Oh, jadi udah ada syaratnya, Bang? Nah iya, Bang. Apa tuh, Bang, syaratnya? Nih Bang, abang berani kagak, Bang? Abang kudu ngerubuhin ayah punya palang pintu, Bang. Merobohin palang pintu, Bang? Iya. Abang dengerin baik-baik. Nah. Bang. Apa ya? Oh, Iya. Bang, kedipin mati cari menantu. Abang kudu cerita biar orang-orang pada tahu. Iya. Bang, jangankan palang pintu. Bom, ayo kecil jadi tahu. Oh, jadi benar nih. Abang Saya mah tukang, Bang. Tukang. Tukang bohong. Ya, pantas. Ya udah, mana yang kudu dirobohin duluan? Bu, Bu, nih Bang, namanya Malika. Kedua hitam yang saya besarkan sendiri. Oh, Malika. Tuh, Oh, saya. gitu. Asik timbalannya, Bang. Nih timbalannya. Oh. Nih Bang, lewat pasar orang-orang minggir. Lantaran dia jauhan. Bau. Oh, Berani saya. kalau dia. Dia doang berani. Kita kayak kenal. Coba Ada kakak kali. satu akte beda kakak. Eh, pocong berenang. Eh, cukur rambut. Cukur rambut. Eh, buaya karet. Eh, buaya Yupi. Enak kali buat makan. Apa tuh, Bang? Eh, Bang, rawa-rawa dulu nyangker sekarang jadi pemancingan. Aneh biasanya lawan Jawa yang tegar bukan cacingan. Oh, ya. Ut, ut, ut. Bisa. Eh, Bang. Eh, Bang, makan es krim sapu roti enaknya pakai kelapa, Bang. Eh, Bang, lu kalau ngomong hati-hati, Bang. Kepala dua. Eh, Bang, ayam jago yang betina pagar besi buat batas. Lu boleh jago di mana-mana, tapi kalau sini lu gue pites. Eh, Bang, emang Bang, gua tuh makin tipis, Bang. Bang, ngomong-ngomong lu siapa, Bang? Senang banget, Bang. Lu belum tahu bersama, Bang. Gua kagak tahu. Eh, Bang, udah Yupi dari Tangerang, tendang doang berbaris-baris, Bang. Bang, ada kuping lompat berang, lari buat kayak Adrian Boris, Bang. Oh, serius ya? Gua kagak tahu siapa gua. Bang, kenalin nih, apa gua dari orang yang ganteng, matanya jeli. Musa yang kagak jari, tapi kalau ada pasangan gue kayak lari. Udah, Bang, jangan main baju, Bang. Ada tiga, ada tujuh. Jangan main baju, kita ribut. Jadi ngomong tadi, jadi Bang, ayo, marah-marah, ayo, Bang. Ayo. Lonceng, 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 lonceng. Lonceng. Nah, tenang, tuan rumah lagi yakin. Tenang aja. Bilang, jangan minta saweran mulu kalau bilang. Emang emang apa kulit gue dimakan kukira sama perkutut. Emang sebenarnya gue geteng ala lu bang dengan tua tol. Eh, Bang, makan murah, makan di warteg, nasi rawon, masakan Jawa, Bang. Eh, Bang, lu mau jawara, badan apa sih? Ini jawara, badan apa? Emang bang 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 ding ding ding. Lu boleh bang jatuh dinding. Eh, Bang, tang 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 ting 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 tong tong tong. Kalau kurang pakai ruku batu, kalau siang tong. Bang di sana baru di sini gaduh kuku tong tong eh ceme. Mendingan kita berdua ikut beradu jadi tonton rame-rame. Ya Allah, jangan Sengaja juga jangan abang itu. Kita harus bersatu. Saya jago. Saya jago. Kami jawara bego. Ah, bersatunya serem. Kasihan. Lah, saya biar ngerasain gimana sakitnya diduain. Ini, itu lagi aku begini kan Mongolia. Lah, ya Allah. Bocah, bocah, bocah. Eh, baju kayak ini anu nih ya. Bentar, gua gini-gini kayak gini. Cek, cek. Kayak kalau bisa kayak transfer, transfer. Udah tuh bang, kawan abang udah roboh. Lah, tenang Bang, stoknya masih banyak nih udah gua karungin. Mana bang? Bang, masih ada Bang. Mana lagi tadi yang rada habisan? Wow. Jadi Cen. Oh, ibarat lele mah impor ini Bang. Galat tama. Ini jadi lawan gue selanjutnya, Bang. Iya. Pulang lu sono. Musik, musik. Cek, cek. Eh, Bang, gula ali, gula Jawa, pakai ketek. Gua beli pengen tahu, kalau kayak ketek monyet. Bang, jadi dari Cinere, bang Indung jadi pancing.